Ih hnoi ninh mbuo zouv nyungc wuov lengc jeiv haic nyei lai. Mbuo mienh nor mv nangc maaih lorqc naaiv. Go go lauh lauh haiz nzunc baav naaiv, yie lomh naaiv hlo zungv gaengh haiz. Yie ih hnoi guv jangv haiz. Ih hnoi mv gaengh fai nyanc jiex, nziex wuov zanc fu'jueiv faix yie nyanc mv hiuv bei. Ih hnoi nor se nyanc seix mangc gaax. Meih zouv hnyouv maaih zuqc mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zouv ninh mbuo lengc jeiv nyei lai nor. Naaiv nziex guai zouv, yie mv gaengh zouv jiex, yie maiv hiuv naaiv. Daaih bun ninh mangc dangx norm naaiv hnyouv. Naaiv domh nor oc. Domh nor mv baac haiz heuc duqv mbuox wuov hlo mv baac lomh naaiv hnangv. Naaiv domh nor liuz dangh ninh mbuo daaih daaih zouv, mbuo zouv lengc jeiv nyei domh nor nyei lai nor, mv baac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor zouv. Haiz ninh mbuo gorngv deix gorngv ninh mbuo zorqv domh nor daaih caux fam-mboh zouv nor, mienh muoz mbuo haiz jiex nyei fai? Yie naaiv mv haiz jiex, ih zanc kuv jangx haiz hnangv, kuv jangx buatc hnangv, yaac mv duqv nyanc jiex. Zorqv fam-mboh daaih caux jienv domh nor zouv. Haiz jiex nyei fai mbuo? Gorngv mv haiz jiex nor, meih mbuo buatc ninh mbuo zoux liuz naaiv zuotc jienv oc. Seix mangc gaax. Dongh naaiv oc, zorqv domh nor caux fam-mboh zouv nor. Domh nor mv baac gorngv domh nor hnangv lorqc. Liuz wuov nyingv hnangv naaiv. Dangh mangc gaax ninh mbuo haaix nor zouv oc. Ndaangc ninh mbuo dorh mingh zouv caux fam-mboh, ninh mbuo zuqc dorh mingh ziqv nqaai deix nor, ziqv nqaai ung deix. Ziqv daaih liuz zouv daaih ninh la'kuv ninh mv duih, mv duih wuov, duih nyiemz, duih nyinv nyei norm eix leiz. Wuov ninh ndaang wuov mbuo ziqv liuz wuov. Gorngv meih zuqc mangc deix, mangc deix wuov, mienh muoz mangc mborqv. Mangc gaax nor maah, mv zuqc saah. Yie meih mbuo nyei fam-mboh mv baac zuqc ziqv dangx zeiv. Ziqv nqaai ung deix saah. Ziqv nqaai ung deix naaiv ninh mv nangc zeiz fam-mboh nyinv. Hnangv oc, dapv jienv daaih nzaaux aqv, mv naaiv. Yie bungx doz. Bungx aqv. Doz, yie guon oc, nzunc naaiv, dangh ziangx daaih mangc oc. Jangx lamh jangx naaiv ninh mbuo zouv naaiv. Naaiv duqv lorqc. Naaiv daaih zouv loh ninh. Mv oix longc mbungv ndongc haaix saah mbuo nyei zouv naaiv. Longc aqv. Longc ndau mbungv. Domh nor wuov jangx zingh jangx daaih wuov. Zitc jangx domh nor maengh haav daaih liuz ninh mbuo caux fam-mboh zouv naaiv. Hnangv nor hnangv oc. Duqv hnangv nzengc bun. Dengv ong orv. Ziqv, dangh mbuo ziqv naaic, deix naaiv, meih mbuo ziqv gaax duqv fai haaix nyungc naaiv. Gaax zieqv duqv nor dangh nyanc daaih mbuox meih mbuo oc. Gorngv meih mbuo zieqv duqv nor zieqv mangc gaax oc. Ga'naaiv mangc duqv cuotv nyei fai. Zouv norqc caux fam-mboh naaiv. Da'naaiv combo aqv. Mv saeng naaiv ninh mbuo gorngv lengc jeiv nyei lai naaiv oc. Maaih mienh zouv lorqc naaiv, lauh lauh, lauh lauh zouv nzunc naaiv, go go zouv nzunc hnangv naaiv. Naaic camv daic zong daaih maiv dungx gorngv ndau. Naaic haaix dauh bungx jienv norm daaih naaiv. Mbuo yie ndiev nor ninh bungx jiex nor nor. Mbuo caux domh norqc naaiv, mbuo haiz jiex nyei fai oc. Mangc gaax, dangh zouv jaax liuz nyei, cuotv daaih hmien mueic hnangv haaix nor. Ndongc haaix kuv, naaiv lengc jeiv haic oc, mv caeng naaiv. Mv maaih mienh zoux. Lauh lauh zoux zouv nzunc nor naaiv yie cuotv seix daaih, cuotv seix daaih ndongc naaiv hnangv nyanc zouv. Mv maaih norqc gaux nyanc aqv. Oc, taux naaiv mv nyanc joux, taux nor deic-bung nyanc joux. Cuotv seix daaih ndongc naaiv hlo zungv gaengh haiz jiex naaiv. Mbuo nyanc yie ganh nyanc naaiv caeng lai naaiv, yie hiuv duqv caeng lai naaiv ziouc hnangv nor zouv. Dangh mbuo an jienv yienh si tongx hau nyei. Hnangv nor, an yienh si tongx hau. Mbuo gunv tauv dangh norqc ndaang, orv ndaang, Mv dauh zoux haaix nyungc mv dauh? Yie ganh hnangv deix daaih deix yie opv. Opv, opv naaiv haaix nyungc, domh norqc. Domh norqc. Dauh naaiv, daaih zoux ndiangx-guaa. Mangc ga'ndiev. Mangc orv diqv duqv wuov. Mangc orv diqv jienv wuov, ga'ndiev zaux zaux oc. Dongh somv hnangv dauh naaiv. Dongh somv, dongh ndiangx-guaa saah? Somv, dongh ndiangx-guaa. Dauh naaiv, nyei naaic, i nyungc hnangv, jienv longc benv caux dongh somv. Kuv jiex wuov nyungc nor maah. Yie hngongx mv yiem jiex mv bung oc. Se zorqv jienv bung hepc yaac hepc. Yaac jienv wuom loh. Zuov taux fam mbuo mau nor. Zuov fam mbuo mau nor zungv nyanc aqv. Mangc ga'ndiev ziqv jienv deix naaiv mangc gaax haaix nyungc, mbuo mienh muoz. Deix naaiv ziqv gaax duqv nyei fai oc mbuo. O, yangh loh naaic, yangh deix loh. O, mbuox ei louh lamh deix zuoqc loh. Zaqc gaax mau aqv. Daaih kuv nyei oc. Zeiz jieqv za'laaix kuv. Maaih nyei lorqc, mv zeiz gorngv maaih lorqc, maaih ninh mv oix longc ganh norm gueix naaiv. Dauh nyei longc norm nor ga'jieqv oc. Norm naaiv nyei favorite zeiz, mv zeiz gorngv nyei jieqv. Zouv ga'naaiv kuv. Naaiv yie hnamv haic, naaiv ninh mbuo an haaix nor yie zuqc lorz taux buatc ceix nyei lai. Ceix nyei lai. Haaix mangc gaax ga'ndiev mbuo mangc aqv. Nzauh ndiev, lauz loh, zuoqc loh. Mv deix yangh haic loh. Deix naaic duqv lorqc. Nyanc gorngv maiv maaih lai nyanc, nyanc lai taux hoic juqc orv hnangv mbuo norm dangh deix lai nyanc aqv. Mv ndortv meih zungv gaengh zouv. Zoux se nyanc gin cuotv nyei niaa. Orv, yie maeqv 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 cuotv. Yie jaax se zoux wuov nyungc sen guoqv. Zouv norqc yaac. Ov, mangc daaih kuv njoh ninh mbuo deix nor qorqv haic oc. Mbuo mangc naaiv mv qorqv mv baac yie mbuo yie naaiv nor haiz qorqv nyei oc. Mbuo maaih fanh mbo kuv nor zorqv daaih kuv oc, fanh mbo. Mbuo nyei mbuo mienh mbo wuov kuv aqv. Naaiv mv maaih deix jangx benx naaiv maaiz janx nyei fanh mbo ngaengc zorqv daaih maiv nangh kuv lorqc. Mbuo maaih mbuo hapv deic-bung mienh oc, mbuo maaih fanh mbo mv gunv meih mbuo ziux norqc yaac duqv nyei, ziux hieh dungz orv nqaai, ziux ngongh orv nqaai, mbuo ziqv daaih naaiv mbuo ziux fanh mbo yangh kuv oc. Fanh mbo mv baac ndaaih haih yangh oc, mbuo naaiv mbuo hnangv nor ziux naaiv maah. Zouv jienv hnangv nor oc. Zouv jienv hnangv nor liuz naaiv yie hietv njiec si tongx hau, mbuo gunv hietv njiec mingh caux jienv cong. Hietv njiec mingh mbuo gunv nyanc aqv, mbuo muangx gaax oc dangh aqv. Hietv nzengc wuov, hietv jienv gauh camv gauh kuv. Dangh yietv zouv dangh yietv mbueix liuz duqv nyei. Deix naaiv norqc, domh norqc zouv mbiaatc nor. Zouv buatc mv mbiaatc nyei naaic. Mangc ninh mbuo zouv naaiv, ih muonz ninh mbuo zouv special lai. Mangc dauh zouv special lai naaiv. Yiem zuqc dorngx nor duqv caux jienv lorqc naaiv. Caux jienv nyanc maah, somv maaih. Mangc deix naaiv. Ziqv ngongh orv jai nyei wuov, jai nyei nduei fai hnyouv. Mv nzormc naaiv wuov special. Zouv wuov fam mbo caux domh norqc naaiv, mv hiuv duqv yie mv haiz jiex. Mv nzormc gauh kuv jiex. Zorpc jienv domh norqc. Fanh nyom yangh haiz caux wuov mbou mbuov, fanh nyom yangh caux mbou mbuov zorpc jienv. Naaiv wuov zieqv gaax duqv nyei fai dorn naaiv naaiv. O yo, ndongc meih ga'sie maaiz lekc zuqc wuov lorqc. Domh norqc zouv daaih. Mv nzormc aqv, fam mbo wuonh daaih. Zong somv, mv zeiz zong somv, zong ndiangx-guaa. Dangh mbuo seix nyanc gaax naaiv nor, nyanc gaax kuv nyei fai? Yie mv gaengh duqv nyanc jiex naaiv, ninh mbuo gorngv wuov fam mbo caux norqc zouv naaic, yie lomh naaiv hlo zungv maiv gaengh haiz jiex. Ih zanc cingx daaih haiz hnangv. Ih norm naaiv ih donx nyei naaic ninh mbuo gorngv lengc jeiv haic nyei lai-hnaangx nor. Ninh mbuo zorqv wuov fam mbo, fam mbo caux domh norqc zouv daaih. Naaiv gorngv benx lengc jeiv nyei nor. Mbuo seix mangc gaax oc. Gorngv fam mbo caux lengc jeiv wuov caux domh norqc nor, lengc jeiv haic nyei. Mv donx naaiv yie mv baac gaengh duqv nyanc jiex. Seix mangc gaax. Fam mbo oc mienh muoz. Dorm nyei naaiv. Mbuo fam mbo mbungv haic oc. Maaih ninh mueiz haic oc. Daaih deix bung maah, yie naaiv, meih naaic mingh naaic fatv haic mv haih nyanc aqv, daaih deix bung maah. Ninh nyei lengc jeiv nyei lai. Ndamv dapv jienv nzormc daaih. Mv dungx mangc dauh, mv dungx mangc mbiuic nyei. Mangc jienv naaiv nyanc hnangv. Mangc jienv naaiv hnangv, mbuo mangc dauh mangc mbiuic norm kuv mi'aqv. Mangc dauh, mangc dauh, mangc mbiuic, mangc mbuo. Mangc mbuo nyanc naaiv daaih. Jienv aqv. Se mangc gaax kuv nyei fai? Mbuo dongh muangx daaih beqv oc, beqv naaic gorngv nduov daaih mbuo. Beqv daaih. Kuv daaih mbuo mangc gaax ndo yietc mbung aqv, gorngv yietc mangc mueiz aqv. Mv nyungc aqv, nyungc jiex nduov zingh daaih. Nyungc nor naaiv, nyungc heuc nyungc. Mv nyungc nor, turkey nyei nduov, zorqv daaih kuo jienv za'gengh sui. Kuv haic aqv. Nzormc oc, ninh gorngv turkey nyei nduov. Kuv yaac deix gaax meih nyei naaiv, naaiv ninh lengc jeiv nyei lai naaiv ninh zouv. Kuv gaax mbuo. Fanh mbouh caux zouv fanh mbouh caux domh norqc nqaai. Zouv daaih hnangv nor, doqc jienv naaiv daaih mv mangc dauh mv mangc mbiuic nyei nyanc. Nyanc seix mangc gaax. Kuv gau, gau mbuo doqc torngx mbuo duqv kuv. Ndamv zoux haaix mv duqv kuv. Aav oc, mienh muoz, domh norqc oc, naaiv meih buatc orn deix naaiv, yangh deix naaiv fanh mbouh. Maaih ninh nyei mueiz oc. Maaih ninh nyei, maaih ninh kuv nyei mueiz nyei oc, mienh muoz. Haaix nyungc gauh kuv? Haaix nyungc caux gauh kuv? Mv zeiz lorqc. Fanh mbouh naaiv caux norqc hnangv fai caux dieh nyungc yaac duqv nyei. O, hieh dungz orv nqaai naaiv mienh muoz. Mbuo deic-bung maaih hieh dungz orv nqaai naaiv horpc suiv naaiv nor. Hieh dungz, norqc jiex kuv. Orv jiex caux hieh dungz kuv naaiv mbuo gorngv. Mbuo nyanc hnaangx loh. Zingh mienh muoz mbuo oc. Mangc yie mbuo. Mbuo aengx buangh jiex da'nyeic norm clip. Liuz mangc gaax yie mbuo maaih, ninh mbuo maaih haaix nyungc, ninh mbuo za'eix zoux duqv haaix nyungc lengc jeiv nyei, dongh mbuo mienh mv nangc zouv fai lauh lauh zouv nzunc baav hnangv fai mv zouv jiex nor, yie mbuo dorh daaih zouv daaih ziux daaih jienv naaiv bun mienh muoz mbuo mangc oc. Laengz zingh mienh muoz mbuo caux mangc mv nzunc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov mienh muoz mbuo buatc liuz tengx yie mbuo zatv deix like fai bun norm mbu'ndongx nyei yie mbuo oc, zatv subscribe oc. Mienh muoz aac, laengz zingh oc. Mbuo ganh buangh jiex dieh nzunc. Bye bye. Bye bye oc. Mbuo bye deix oc, bye deix, bye deix mangc nyei mienh oc. Bye bye. See you guys next time.